An 1968, Angleter finn donn lindepandans dan lame bann sertenn dimoun. Si sa bann dimoun la, zot ti fer bann travay onet, zot ti partaz sa gato la kouma ti bizin partaze avek tou bann dimoun, azordi pa ti pou ena bann problem manz anbilan. Me la, aktielman, problem manz anbilan, ena de kalite lopinion. Ena enn lopinion ki pe dir, pe demann gouvernman pou donn enn lafor pou respekte tou bann norm ki bizin, kom enn lafor pou ki zot kapav al travay avek enn loner, avek enn dignite. Ena enn lot kote lopinion, zot pe dir kouma pa fer nanye, kanmem kouma zot dispoze pou al dan sa plas la, zot pe dispoze pou ale, pou al travay dan sa plas la, kanmem dan ninport ki kondision. Lavwadipep, nou, nou respekte lopinion lepep. Toulede lopinion nou respekte e nou dispoze pou travay pou nou kapav trouv bann solision pli zis, pli korek. Me selman, mwa mo pou pwint sa gouvernman la ledwa. Zot ti vinn dimann sarite, bann politisien ti vinn dimann sarite pou vinn rezoud problem manz anbilan. Finalman, nanye zot pa finn fer. Seki gouvernman avan ti fini done, samem ki zot pe done, samem ki zot pe fer. Zot enn bann tret, zot bann ipokrit, zot enn bann manter. Omwin sa bann politisien ki ti vinn dimann sarite la, omwin zot, zot kapav al mont enn latant markiz laba dan zot pos, dan zot prop fre, parski zot finn fini dilapid fon piblik, zot finn fini dilapid fon piblik, zot finn tir 544 milion, zot inn aste bann klinik ki vo mem pa 50 milion. Alor nou pe demann sa bann politisien ki ti vinn dimann sarite avek bann manz anbilan, pou zot, zot tir dan zot pos, zot omwin met enn latant markiz laba pou sa bann marsan la kapav travay avek enn loner, avek enn dignite. Mersi.